Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita kedatangan mobil Chevrolet Aveo dengan keluhan ketika dinyalakan AC di kompresor terdengar suara bunyi ngorok. Nah, jadi seperti ini. Coba kita masuk ke dalam. Kita nyalakan AC. Kalau bilang dingin, mobil ini masih dingin. Cuma hanya saja ketika dinyalakan AC. Oke, kita nyalakan AC. Ada suara ngorok di depan. Setelah kita cek, ternyata suara ngoroknya itu berasal dari kompresor, bukan dari bearing pulley kompresor, tapi dari daleman kompresor. Nah, jadi daleman kompresor mobil Aveo ini dan penampakan kompresornya seperti ini. Ini kompresornya besar. Dan nanti kita rencana mau ganti atau custom menggunakan kompresor X Singapore Avanza. Jadi untuk perbandingan kecil antara kompresor Avanza X Singapura sama kompresor bawaan mobil Aveo berbeda jauh. Seperti ini. Nah, coba nanti kita ke depan. Seperti ini suara bunyi ngoroknya ketika dinyalakan AC. Ya, jadi seperti itu ketika dinyalakan AC bunyi ngorok. Kita custom dudukan kompresor. Jadi kompresornya kita turunin semua sama bracket. Lalu kita setting kompresor X Singapuran ke bracket Aveo nya. Jadi nanti kita pakai plat tebel. Nanti kita kasih jarak. Dan nanti kita akan baut kedudukan aslinya seperti ini penampakannya nanti setelah kita pasang plat. Untuk lokasinya di depan. Kalau dibilang rumit, custom mobil Aveo jauh lebih gampang dibandingkan dengan spin. Jadi seperti ini kita custom dudukan kompresornya. Kalau mobil spin 11-12 kita udah pernah juga. Nah, jadi seperti ini setting dari plat tebel ada sekitar tadi 1 cm 10 mili. Kita setting memanjang, lalu kita kasih tanda buat bahwa kompresor center sama pulley stansionernya. Kalau pemasangan kompresor di sini harus center, wajib. Jadi ketika pas pemasangan nanti fanbelnya tidak bunyi cericit-cericit ataupun yang lainnya. Jadi diusahakan ketika pas pemasangan kompresor center. Jadi setelah kita custom dudukan kompresor dari bawaan mobilnya seperti ini. Oke. Jadi tambahan plat, ini tambahan plat hitam sekitar 10 cm, ada 2 atas bawah, langsung kita bautkan di kompresor bawaannya. Nanti untuk selang 5/8 nya kita ganti, sama selang setengahnya ganti. Untuk kondensornya udah diganti menggunakan universal ukuran 14-21-20 yang warna hitam, flaring, dan dryernya juga udah diganti pakai yang hitam. Tampilan kondensornya seperti ini. Bukan orisinilnya mobil Aveo. Jadi udah diganti pakai universal yang hitam. Sedangkan kipasnya masih bawaan mobil. Seperti ini. Kompresornya kompresor X Singapore Avanza. Jadi penampakannya seperti ini setelah kita pasang ke mobil Aveo. Jadi bawaan kompresornya besar. Tadi mana Mas kompresor bawaan Mas? Dan si pemilik mobilnya memang minta diganti
biar yang pertama memang budget lebih bersahabat dibandingkan dengan kompresor bawaannya. Dan ini tampilan kompresor bawaan mobil Aveo lebih besar dibandingkan tadi dengan kompresor yang ex Singapuran Avanza. Selang 5/8 kita ganti, tadi kita ganti fittingan juga pakai las karena fittingannya udah rusak. Kita potong, nanti kita sesuaikan dengan ukuran kompresor beserta selang yang setengah dari kompresor ke kondensor. Jadi penampilannya seperti ini. Jadi lagi proses pengisian freon, tadi kondensornya kita cek aman, jadi nggak ada yang bocor. Dan ini kondensornya bukan orisinilnya Aveo, jadi udah di custom pakai universal yang hitam 14 21 20. Lalu dryernya diganti pakai hitam, masih custom juga ya, bukan bawaan. Tadi kita ganti yang baru juga. Dan kompresornya udah kita pasang, itu kompresornya udah kita pasang, selangnya kita ganti yang setengah sama 5/8 seperti ini. Oke, checklist banget, mantap. Nanti setelah ini kita akan cek hasil dinginnya ketika sudah pengisian freon. Alhamdulillah, jadi setelah pengisian freon dan kita nyalakan AC tadi udah beberapa menit, ini udah 5,9 derajat, belum mutus. Tadi udah ada 5 menit yang lalu 5,3 derajat, belum mutus juga. Jadi untuk custom kompresor Avanza ex Singapura ke mobil Aveo ini dibanding dengan kompresor bawaannya itu jauh berbeda. Ibarat kata kita nyalakan mesin terus kita nyalakan AC, itu sangat enteng karena cc mobil yang kita pasang atau kompresor yang tadi kita pasang itu cc nya kecil. Dan ruangan mobil Aveo ini kecil seperti Ayla Agya, jadi ketika kita custom kompresor seperti ini ya pasti mampu. Oke, udah mutus 4 derajat, mutus 3,6 mutus, berarti titik terendah 3,6. Oke, jadi untuk pemasangan kompresor atau custom kompresor berhasil. Itu kompresor ex Singapuran Avanza banyak kita custom di mobil Avega, terus di Spin. Kemarin kita custom juga di mobil Terios, terus kita custom di mobil BMW. Udah beberapa kali kita udah custom pakai kompresor seperti itu. Oke, jadi berhasil, alhamdulillah. Nggak ada kendala ketika kita pemasangan kompresor di mobil Chevrolet Aveo. Jadi kalau mobil Anda bisa ketika dinyalakan AC ngorok ataupun gancet, kompresornya bisa di custom menggunakan kompresor yang lain. Jadi karena kompresor bawaan mobil itu mahal dibandingkan dengan ex Singapuran, itu jauh lebih murah. Jadi mungkin salah satu terobosan biar AC bisa kembali dingin. Oke, cukup sekian video kali ini. Ada gambaran ketika mobil bunyi ngorok mau di custom kompresor. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhasil.